Амар мэндэ эргэн мэндэлэг жонус. Ишкэнэн азиз дэ тамжилгаас бозам элэйн гажайлар дургандэ мэн. Дэйнэгдэг байдалар бэлэн жанш бур үүс мэнэп түрбэс жанслээр бүгдээнэ. Жаажил болгаш гэл дэдар шагаа байдалар лүлэ. Бүгэн бэстэн аалж бэс Дова Республиканын начин бүгэзэ. Дова хүрэж бэстэн боза эйн нэ бэр жараш хүрэждэн бүгэлэрнэн бэрэзэ. Одай алдынзай. Жамар мэндэ бүгэ. Жасайны оза, иркан марган, байрлалдар, гейлдар шаға, байрлалдар, аштыр, изу байрже, деп, хөгүлэнгэ, асы иштэг өзөптүр бэн. Сэнжа, келгэн, алжын бүрэзіндам оза, майтырарым, оғын боза, жашғу езі, жэрі жүртінің дуайында айтырар жөнам, бүтін, дова жоны ұз күрэштің аршылары шүті білдір, өбір ғо жоның тұстаг сумузындан, Мы алдынсай бөгөөс оон болгой деп шүтү билдир. Жагаш жерле өскөн төрөйүн жұрттоңду адай эңнин моюнда жанга тааныштырып көрөм ага. Ээ мен ам жел өсөн өбүр ожон толдон болгонго. Колдон бир жылда төрттөн кийдирен. Эш мен ачам болду. Өбүнүн тутойдан авам болду жаасуурдан. Аунун да ачаң нам эле катөрөндөр өйүс мен мадайла катөрөндөр өйүгүн үч таар болду төрттөн жөн менен улуу жолдо яктылардын бар тенде бичиз ба зор ойло күрөш туруп я бичиз да бар анда күрөш туруп ам сейин ачаң болсо улаан берген ойно болочу мен азыр жерлем жан оңунда таанышып билип отурган мен ачаң кыла база онжу күндүк мөгө болдорун өстүрүп бар Чүгілі алдынсай өз оң, ең ұлың? Таңғая. Таңғая, оң чалымғая, оң сән, оң ең әймәрі таңғырылы ғойды? Таңғырылы. Ие төрт мүгі олды өстірік бар дейірге азам. Қонжыңдық, бұжық дұрыш, аш төлінгі өзі үлігір, болып жорғымдық, ада кежі болып тұран жағаш. Атчан ам, бой жеде жұнаған жап жорғыр. Жаман бой еді олды. Көді алда, үстіңе алысыған бол. Маңын аңыз, малдашып беріп жұрымды кежем. Ауан қанды ұрда. Ажығын ең ағыз дейдің да, ұра кейдің түсі. Ам... Баштайғы әгілін, базымларын, қай кере сақтығыды сен, баштайғы тренерін. Челі бұл, біздің дұва күрежі үсті жылы қашқарлығында әгілі көріп, Ашқарлығынан соны орға өлеңіне сақтығыды сәмі. Қанды өмінделі мініп берің бөл әйелі хүрейш түрі жұрғызым ә. Дала аққыларым ұл. Ортын аққымен ұл аққым жалың қай әмелі ұл. Қарауыз иқар болшылай әлі. Әнен жаңыз хүрейшіп, жағысынан хүрейші өліп бөл мұш. Да мініп берің бөл Бестің қожуының үстінде арчады, өрге арчадың хүрейші болдырған, әлі арғаның алын хүрейші болдырған. Авам әа, мені хүрейші тірейді, атчаны хүрейші кейсен, әйдір дейді, оның авам толдақ жоқ мойнырын. Толдақ жоқ болды, ағам кезе орал ашқан ондыр, торғылы қалдақты да араш, бүтчей хан жарашта ашылан, ам сұрт тұрып бұрын, шам олдан Аңа хүрейші әдеріш, жөмек байы деп күрейшін, әбіда хүрейшкен хүрейшін олды. Анжам ода бір ел астыр адын олып бұрын алды жеді қарлы олды әріне дәне. Барды хүрейшті бұрын алым, аным онжам ода бүтчері сақып тұрам ода. Ам ода оның аштын өгеді, мұңғы жандырайын. Бір қолды сынық кейпісті хүрейшті бұрай Бір үйде іште? Ағызып бейстің оған, қаннандырын ханжып жоқтау болсын. Жаңыз қолды кейсі, кейпісті аңыз қолды анжақ күрейші жорладыр, өңіз соқтып жорттырар. Кейпісті күрезінде бір үйде жүнік болды? Мен үн жана, оның ашын өгі, қандырын оқтайшы қын жүгілге шіпчей ойнағар машина. Күрейші алған жәнің оған, Машина дешқырына тара жүрәжі ұрлып қойны ол машина әді айоқ. Арайды қой, ожығында өнден үрәжі алын машина жүрәжі ұрлып қойны жәйін. Ам, ол
күрештен келип, он сондам жу там тура сорук күчтөлүп, ам күрештө ондан сондор кой берди. Мен жерде шаңдалаптар жүр жиге. Шаңдалаптар жүр бир тугар тренер башын камдырган деле. Бир тугар тренер башын адам ада үй өйдө өрөнчлөрүн жаңы өстүрүп маңышкан мартына серее болор ош. Сенин миң бир тугар тренер башын ол жай эле холту ага менди күрөш кеш жана күрөш ороорунда холту эле шага шоёр отурат. Холту күрөш күрөш жылан эч ороан анан жортундо башым адаган орун жок. Ортума класса эле эч жерде калат турмө жорбо. Амадралын айла бер хоорож айла чоттук мен. Оо, адам маняк жаат болсо сек мен мада суудан башка. Тили жомок Виктор очо келеткен не жан улаштыра улашкынын колуна да жан колду чоло болсо жерден жаандырла жоттун жөн хосуреш. Оңдо окреш тоодан дрене башым. Түндөй бүн Николай Сидорон. Оон жерле менин жерле болсо янам жан күрөштө жедеттип болушколочу элемде. Эдеттип күрөштүрүп жерле жалгарга сөмө жалгысын өзүн кетир ана. Бул дайым ардын ого жимит кулдар эле ан кой. Койло деген өрөнгө жол деп. Дием ардын өз жимит кулдар жымбайчы. Ол мөгөйсөм тустан суу онум жерле нийтти өбүр ожонун база бир күрөштүн ожук бериктен эле көтүрүп жорур. Легерлик ардын көгөлөсүн бир эз ололай. Ол чуглы ол сен эмес онан кадам жилек кийим алышкалар сайдан ол алышкалар дешилер көй мөгөлөр бозалам арлам мөгөжө көрө алгач он үлөгөн ап ол иш кыш болушка өттүнүп жеп жараш озамдык пейдик таңдар же күрө жүнүп болгон дегер жерде жазып болбос бора ам Бог күрөш болгон күрөштөрүңдө абдан амжа хосту күрөш болсо күрөш болгон хосту күрөшкө тренерлериң базалар болду. Таба күрөштөн аңгада бичи жоран үйлөрүндө хосту күрөшкө кайры күрөш болгон деле. Хосту күрөшкө кандам республикага жом 3 жаш десин жаңы жолдор жом зоона да бул барын зоона жаңы күрөштөр жом деле бир ийден ара жерле тишпешсен дедим го. Күрөш болгон. Ам жан алдырга таба күрөштө Килиң жийик мага одун шалап ичежек да болсо онжу улуг арлан жаанынан да уктап турар улуң мага оттун мөгөлөрү үсүлө тең хая күжешип турат десен амыл бичи турган үйөңдө кандык килиң каша күрөшүп турасың жерле хосту күрөшө жок аза улуу эс жерле бичи бичи килдерге деле жерле бичи турган үйөңдө бо күрөшүп мынжап Ама акларың мага шагырак күрөш бара мен өзү көргөнмүн. Деле таңкаян да, жалмаян да, ал эрлер менен көбөлөсү. Катта күрөшүп да канжап да турганбыз. Ал эрлер шагырак күрөшүп турган. Кандык жерде акларыңды кай кренге айтып октатып келдиң. Ошондо теңнешип күч каш теңнешип берип, ал жерде тура берсек. Кашкырлыңга дейл октатып келдиң акларыңга. Ханым жерде ушул колот болсо жерге эле октатып келдиң. Тэрнэ омд пазын мада эле хаада энд атчам ханды хүрэшканды наа онжо гэли нэлэ ол ол ба тренер башта тренер баштым хазын күчлө боду бер көшүрү да бара саад болган ин айны бир мен олдарын адам дулуг мөгөлөр болдун дейсленди хейли де келди дулу бажын дим ада хаада ланды ул култ баңажым лаала дейлен улу жерле хүрэштер Алды ол дагы ал акыларын күрөш ортып турган да ханды алдыр. Бая өрөнүп майлыны соктотуп чорлодур ашан октотуп чорлотуп турган да. Акыларын октотуп бендерим ода да андан канды бий отурган да кимдир дештен. Ам бичи изин улу эрлер биле күрөш идеш. Ам подун үй жергесинен ажы көлөр көлөйдүн көр. Ам ал тренер башын баштайгы тренер башын баса жерде конжу бол. Тери булар үчүн эри азам жаңгыз эмес. Онжу көрөнчүлөрүн үндүргөн башы деп мен билдиргизбен. Эжим марк базарлык болду. Биздин амшып тоостун билирибиз. Одай алынсай, мөгөз амбичи 10 саскарлык элейди олдар арасында күрөшүп турган жылы. Республикага шагырак аты дагы жап.
Он ханда мый. Он за сажи дреле до олдан надымга шуулгаш. Жигули маштан да жаатактан алайсан эле. Амал едем шыгырак күрөшүп турган сегин отуруп да күрөшүп турган иштерин камдар барлам. Ам богинда күрөш оро дерге. Жай бас. Аштен отурайм, отта күрөш оро. Мындар аштен. А, айдан деди сон күрөш оро сүлөр оло турган жол менен жарак чыгарат деди турган. Ама кин аргаста жок, калган саян, алмак саян деп эле ол. Э жөнгөм, жөнгөм чыктым ай. Жарак болду кайраткан. Сыраат болду эле ол. Күрөш болду эле сүйүр жол жаңгыр ой дирин ол. Мосес халлар ол фаада күчтен сас кидирин жин ол жайын ол айла. Э жайладыр да. Жайладыр. Сүйүр жол дур. Азам турган бул аза ханым. Азаат утту да көсөт бор турган жүк перспективтин бөгөдүн эле. Э. Ындык амал наадың ба шүйүк барбын деп жана пилер дедиң ба олжан онсестер наадың ба жок жумуш шүйүк барбын деп суттунду ойноп ада бүгүн жаңды өлмөттүн отту ан жерлем жерде сүйлөшүнүктүн эм шүйүр деш керек жерде жаңылдым кортту жада түйүн болду эм канча аяганды канча октогар деп айттырдым эле аткан жобум жерде бедеткөдүм ал жан жерде жайлатып салбаган жөн эле бедеткөдүм ал жерде сыгырак турам ойлом эле күрөштүрүм жайладыр биз менен он сес карлар күрөштүргөндө желе айда эле иш төрт кире күрөш болуп турапо кошуңар доо кошуңар десе эле болуп турабе жаңы саян кооптоп жана колдонду эле он жогун эле жаңыаа иштерме эле октотулат жаңы күрөштөр болсо болду улуу күрөштөр жаян октоп жана он наадыңба табашка силерби кантесиздер сагынбайдырбы табашты а бир ийде иште да онам канча уктакпан сен ал эжиңди аялым уктаган эле кежир балдарлар кала балдарлар айла шарттай хакын шарттай хакы эле иште шарттай хакы жок ама ошондон жигули машинаны жаатактан ошондо адай эңиң жерле ана бу ал сегиң жана шүйүк баарга машинаны абалгаш эринге жерле канды болду ама оштап чогалар реакциясы кандай болду жерле кан анам болт бала жаанак жаш кижи мындай улу да мындай белек атып жараган эмес ада болт бала тебиде ада эми дедим да кижи отто билип жетип коймайды ада өлүп отура койсун адаалам туган өрөйсам айтыптыр эне же жоголошо деп айтыптыр мен жаным жедим жагдайын ратта жортта жүгүлдер менин артыма кыдымда жорт турат аны олусту жерлешип мен билип турбайм ам мен ам ана бодумду бодоп турай турбайм менин огум шүйүк баар же болсам мен эми канжап барбын анан бажым беле арга жок байым беле каштай берипжөн жана бул кишиге ада кишиге ие кишиге кишинин оглум жан шүйүү булук жеди ишиндик болушу шеккендик өшү айдап ооруканам жаш сегиң ада эңге баса жерле изи байрым жедирер кидирбемдик жаңгыз өсмөгө болдарны топтук томаанын керлерим жаңы издик багунчукла басандык бүтүштүк ада эдир деп ана мөгөлер кидирбемдик мөгөлөрүнү кийгизип жатыр деш ам оң соңунда жерле күрнаадын күйсө да барбын деш эле сорулгаларын салган турдуң жана жерле мөгөй жерле күрнаадыам кура күрөшүп койсам күрөштө кар дер ада берген эмес жерле тенжүдүн эден болор болбостады эле күрнаад кетип жата бастады эле күрөшинен иш кылып эле күрөшүп жортурон он жетинаадында сес кирип беши онан күзөл суттулон күчтөдү ан бир сес кирип тар болмсам шут начынбазмартык болду базалаштырып ала берер бедеткел жерле кошкаттын күчтөлдү там күчтөлдүрүп күчтөлдүрүп жарашкан кылдар балакан эм жерле болдун дейдин эле ие баштай эми күзөл турар он сондо ажылда кылыр кызар болсо экен он сондо же эле түңөл көздүк кезидин эле ам начын атты он жети он беш жылда көрсөткөн эле начын ат кандыкдыр жерле ат күрүнаадын күйсө да баарга ама ана устун кан жерле менин билирим болсо педиктер же же ана теңнери болсо так же өнөрү бир бергедирби
Оон ол таңның қырын жөне берге, ол салғын сырынға тұрар бір берге ора. Жашырлып ол күрі адалдар кейіп, жәлі кеші бір үзім жаң сәйінді таңыр білдір аппар дейін көгілігі, оң жәлі начын бөгі деп күріні адымаз ақпан соңында. Қандық дір жәлі сағы сәткілдеп, жөскөлі ешкінлер тұрардыр бі. Бі сылдыса алса арығы тұрған да елі қандық. Қан жоғым елі сылдыса арығым. Жәлі бі чей тұрды да айнан елі. Өбім жәлі ос. Бейін ода жәлі ауының да салында жәлі өндік. Жәлі ауының да салында ода жәлі қатырыны жәлі өндік. Спортшы ұстын мен. Ода өнді ұлы дайым әлі ода қанының қатырыны ма саған ұлы дайын. Тұмат сайма да күнайыр ала үштіп ұндық. Ода қосыл ешкір өсе жүрді спортын астырыр. Ол айынды бады, оның үйетінде бүтей дұрғаш үйетінде күрейдік бағам бош. Жаш тұрғашыланды бады, қан бүтей дұрғашылады, ол атты жедағам бош, бада жағып сұрғала дұры бадан деп. Жүйінді адалдар аппас, жап бабас жәйінді, жағып сұрғала дұры айынды ада ол айдары ұлы ұстыр айынды. Қан жоғым жағып сұрғала дұры бадан деп елдер әді дәмей, тұрбаз әстімей тұрып бер оған дәмей, боданы ертен дәмей ләңгі жа ойт мен әмәрі жақтырына қылып тұрш көшмәнді. Бода бер, білер. Ян бұл жаға да өз өр-өр бичей олдар ған бұл ашын бөгі жоғалы өр шей. Бұдан ұйыр болзы өкке, ам бичей жәлі ханам адалдар кейірге, ам чамдық кезлері іс бәдір ханам. Чамдық тоңы ұғбайын да бағар таварлығылар тұрар. Елен бұдалы өйір бәдай байдалдар тұрар ам жаш. Ане өз көнге өзі жәлі жәлі бұдын шүгдініп. Яғын бұдан бары керектің елі? Ям ұлы ұқсың қағатын екі тұңнап білді тұр өзі. Ирвасын түсіне қалатын жауапқа қап тұр ол деп кейдейді. Үлі шын жені жауап тұр, жауалаған жетінде мекке сайғарып, бұда біліп тұр деккен айында, шын жені жауап тұр, жауалаңды мекеге жауап тұр деш. Осы ұлы үстіне қалатын херек қалбас болса алам. Ие, төмейлі, жандыр базы бар да қоржақ. Ам бұл, жүлге тұваш дінге өзім, тұвадан ташқар база шығырақ құрайшы тұралы ғой жәнжелі. Ам бұл күзін Қонжу бір солын жағаттай жағараш көрдес. Туырдса деп қонжу ұлық көрінеге барып, телеге жергілі ұлық туыр күрешке күрешкеш. Келген мен мөрлеріне әдеріп жорамын, жүгі дейі қарамын, ол соғылық арамын көріп, бұл содалды қолын біле барып, ол күрешті барып көргеш келдес. Ам көй-көй. Телегейнің көй-көй бұлыңларындан хақ мөгілер, шүп-тұшықлы ерге аза көріп тұрар, түрдіңжік жөйделі. Аллалы олыстың сұл жерлі, бұл шыңған шыңғанлары, етқанысы көріп тұрағаны бір жұт. Кешігіне олағандық сұты көріп өршек. Ана дәме олы ағар келдің сұғызын көріп тұрағы қандың ой жүйін, ана шұт шифаны әйелер. Ама оң сонда, шүпті кілі айы өлі, шүпті тұрықтар олған ой. Амен таныштырып тұрам бол дейін. Шүпті кілі айында бір дуар, үйді ажылығын тұрықтар. Оң жаңғыз, 80 килограмм ойлы? Да. 80 килограмм да ұзы. Дуа кешін, дуа туғынды дуа алған. Ам дуа ол Ирандан, дуа ол Боросияның дуа Кавказдан, қайын дейшін, жұт. Қайын Испаниядан, хөй-хөй. Қолды хөй-хөй, жұртта қолды өлесіз. Құрттан Бейжен жұртта оңық бе? Е, Бейжен. Е, Бейжен жұрттан хөй көлген кезілерің әм. Ол бөдесті алда жоқ жетін, жұртта тұғырттар дұрара. Жұртта жаштай берген. Күжірді аңын жүрді ана, тоғынды дұғаштырағы ана жүрді мен а. Ана чон оны көрген бұл, дұғаш оны көрген болса де жүрді. Ауыр олға жаңа қарам жайызды ақты ана кейді. Сеткімін көтірілі өрдім ам. Қандық дір жерлі ам шөлгі күрешіп тұрған кезен ол сен. Осыпла тұтчу арға ам күш қажы қандық жерлі арға қорғазы жерлі ам. Чел өске орлан енді өске өзін. Қандық дір жерлі күрешіп тұрған еңді жоғалақ көр. Ям өске ұлу Телеге жерге қамылдығынды өскәй күріне көйдеген өскәй аңға аңға жұрттардан тұсар еш күрі ешіп бірдегі қамын жүр телеге жерге қамылда ап бар ғандам. Не ям баялық ұшақ кезі келді дейсін бадаңды күр. Жекпеш құлдым жүрден жекпеш кезі қая күрі жүйе дейсін. Бесіңді адам болуын адында амшып тұр, шіліндектен шілінде күрі ешіп тұрлы ойшықты педеккен аш күрі ешіңді келі дейді де бада ұлығын адын. Тіпкеш күрі ешер қан қолды анаған жаған күрі ешіп тұр, сол күрі ешіп тұр, жұмыстан ескеріп тұрарыма жәлдір. Жәлі бағанаған жаған Ола, олимпийский витерде бар спорттар дейді, до дейді, қосты күрейшті. Шамбо жылы күрейшті, сан бол, онынды күрейшті де күрейшті бір ол.
күрештер бол, күрештер там бол, екі күрештер жұрттар бар дейді жоп. Қолды ол жұрттан ұқтары еші ұрақ көрін әскерді жұмайлды. Тұғытшы Иран деген ерді. Иран, Азербайджанар деген жектінде олы, қан олы күрежінік бе жұрттадыр бар жоқ, қолдыңда ла жәлі. Қолдық да күресі өйірі көйірі олы жұрттар күрежінік болды, қолдықтар күрежінік. Орыстар ғазы Борсовский де жағат елі. Құлдықты қолдықтар ғанын шығырақлы отыр. Оның түйінді олы төрт күй арасында сол Азербайджанға сұған жұрт жағылы кенжектіңген елі. Мен ам тоғдан келер аңдам адық бен жам, 10 кіл тұрттан ешім оларға Азербайджан жамын ападан болдым, бұрай бетчинге жап бөрдің ауыз. Құшын босын келесін, теден жөк өдіп табады бештін. Салам әге өсі өтті? Ан мәге жөк өдіп табады бергі жөк. Ауыз салаң болы жақылы ойнен? Е, салаға да кенде ендір аңдам. Кемде ешіні ам жұттаны кешім жаңы атырып тұра салаңы күрештір Ол жаңа оң салғы тұтқазы оңаны салбайын бәр күрежер бөді. Мен ол жаңам сәйденге да күрежер ес жоғым өткен жылын ады. Ол өзе бұрынғы жылын аппарлан еді. Жораш, бір дұға жылын жораш, сәйденге қан бар күрешкес. Қан күрешкен дегенде жоғым өйіп ай ес үресін екі күрешкен. Жораш, оғым ады күреш болды, ғазір бол күрешті деп көрген жаңаны. Ма байдадын ұзырып көрігеді деп, жағаң еже. Еже де жоғын бұн ағатын деп, әліккін де сөйлі келді, адайлайын өстіріп бөстің жән толған елдір өстіра. Жағам жұт келді ұрта шыда осы бөнін жандан өштейін ойын. Жоқ, өшек бұрам қызы сөйдәне де еш, өткілейін еж, аңған жарды. Қызды көйін де өстегілінде ада жоғыр Жиол айды тұғылдың осылар ашқан жағыр оғылдың, оның зорды ардан жат тұрыш. Үнде сұғыртта деймін ол қамықтан елді алды. Не елді ай? Үш өрегілді баттық бары қан жап, жоғыр жұп, жәмен айын жиол, бөліп табады ежетін бұл. Жүйін жаттырылың деп тұрды? Толыңға да күрежінен жүйін жаттырылды, бұдай бөлінші жұтты. Біздер тұралар қанда, біз ұғашық жәнің жәнің сұғайам ақтан ұрыс. Біз алғызынан жәп өргілі ойыз. Орт тұрар, оңызың жәлі бұрыс жәдің дай барған. Тұқа қуастың да ал мөгілері. Жұғыт кейже өжеделі, көрт тұра. Жұғыт ана амыр біз жұғыт тұзын. Жәмі оны айырлы әсілі дейді жұғыт. Оңызында күре жәлі өрін. Сөнді жұғыт. Күшір дұғаларын соқшы әттік бары, дәмізің жоқ жүдей. Тұғырттар дұба ұзың атық олан олы. Оң база жұт, кейжан айыз жорға аралдан жерлі кей атпәдейлі өз еді. Оң түңнелінде ол шаңналдары алдың олайлы. Алдыңларыны жерлі жоғалық бұрым ұзың ама дұба жоғалық үлбез ес өсті шаңналы жүдек сонуға. Ханым оны. Бір апта арызы ұтту алыптырында алаш көші. Жерлі сонуға дұр болып. Бір едін жерлі аш кеген жөнім. Артқан да, тұғыртта да аттырған да жөні қанды. Оның амын жақ өжені бері ағаш кейірі ерді еш. Е, тұғыр қалдың әрлі қайлы. Е. Ол жоң маға кейірі, орса кейірі үнәзі бады ер? Үнәзі бады ер. Пробаз өйвеш болды. Пробаз өйвеш. Ам, елейін, ол алдыңдан тұғыр қашалары орнаған да еші алдың жай. Ам, Қазақ Біздің дұғалар ғыз, дұғам өгілер ғыз жәлі барып, соңы ұрға күшін шәне жіп жәлі. База айырбаз, ама орықты аштыңған, орықты аждарын аштығаш. Бір жәмбе оның база бар, жөн амын. Бұм өгілер ғыз база назылдық жыл санында үспен. Бар болз әкі жөйдейін. Ям, біздің өгілер ғыз аңға аяшады қысып. Дәмей күрештің жоғым, біздің Құрыш, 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 деп тағыр деді бүйді ана құрыш дейлі. Ам, болыңда қандық бұлаған барам, келді жылын баға барып қатты, құрыш етіп, күдік бодал бар бі? Қаным, ол ені өзінде көсті бейін Жәлі қандық дағыды болдың өмді ғой жонды, қонжық жонды деп жүнді көргіз бұрды әккен елі.
жарак бодун жүзүн саңгал алар албастады эле бодун жараш өзүн көгүлдүп барып күрөшүп тура болду. Же болсо өлкө эле бул национал өскө жондордун национал күрөштөрүн деле мерек күрөшүп ал күрөштө жоорту айтып турар Алексей Жанзановичтин жидеке ажылы жоорту турар жооп ал күрөштүн сайсыралыңга нийитти желе телеге же таратчыгыңга онун соңунда бул көрөйү азы жоор ашылын азы на көрөйү азы жалабадыменей бары бичибиз да улуу килдер бар улуу килдер бар бул килле айлы жүле боттору күрөй жерге келип сураны ажылар күрөштүрбүз онун соңунда карын эле бул иштейби бол жада бир күрөшө сонорго жоруксун жоопта жагалы ага солун күрөшөдүн иштейби бол азы жоор ашылыңды жанагы түзүү сайын белек мөңгөтүнө жөлөн барып күрөштүрбүз эне маадыр оло ичип седер таашына барып барып күрөштүргөн жакын аза колун күрөш ал өмүр моундарынын күрөшү маал стадионго бир аза олун жаан шырап турош тээп туросуң күрөш ол күрөштү күрөштүң деди кантип жетир желе желе жокмун аза мынай күрөшүп болду жокмун эки эле айлы жандар бардыр беазы жок ала биздин күрөш кошуу күрөш амжеле арай кижи билбейм арыбирин ол бут баарынан бутта деп бар ол буттап болбос жорба жүле көбүрөөк көбүрөөк бутла бутла деп эже теберге биз үйрөнүп баягы айла теберге да он бутта кийин секирет буттагы кантип баштай сагындырып оору азыр жок бизде жокмун сагындырып жокмун анан жанын түрмүндө бутка тегерге ооло кийгилгенжаңыз жаңыз тегерге ооло өндүртпөдү ошон эме эле күрөшүпчү эле национал күрөшүн болдун национал күрөшүн эле күчүраак эле бул ооба болду боттор арттылып бар жоран ал өмүрмо бир ийге боттор артылып ал уулу көй могул да биздин онун мөгө күрөштүбү ал каршы мөгө күрөшкөн жок жогун көрөй мөгө могулдун күрүнөн ашынар дагы бар эле өйдөгө күрөштүрүп ал бир ийине ажар болуп атадыр сиздин жаан мөгөсүң каарган жериң ыстык айгадыр ындыйды азыр бары жанагы иштейми болгон жонунга жараш үрөдүн көрүштүрүңүз жаан мөгөсү тилиш мөгөсү да сайын эле бул теберге аңдарып бачыткыч мо страшная моктап тургуз дейм бул ырлаңчы суп билбендир эң билдирбейиндир амба кожобуз могул күрүнөчү азы жаңгыз эбизби да күрөшүп болуп чогуу чогуу аймактарда да күрөшүп турганын желе сактыгырдыр менен ар жерде кантыгыл байза буйза кийир күрөшүп турган күрөштөрүң наа үч төрт жыл мурунар эже келедиме төрт жыл мурунарбы желе жаңы туурум журту сенин ол алим акмоо жерлерине төрөл эми мына күрөшүп ат эдиң барып күрөшүр сонурок көрүлүп элеш бизде аны жана элеткен эже барып ал жүй күрөшилдерме суму жаанары дер ананы кусуңдерме аамаусу дени эленаы суму жаанары деп атсың коюнчу кус болсун азыраак ынын аттыбызң ол болсун дер баштап ооруп да ажа ажа мен кенян дерме жок ана ана демейбизсиң биз ышка жетчелер болуп элесиң алгач баткан эже баштай баргач бир дагы ажалын күрөшт күрөшкөч сумун ачында да алгач келдиме сонорго айбакан жанам ичи кил карыз оронжак жийип турам ошо күрөшкан элеткел болгон эле күрөшкөн ийди ар жылында аза ал эжим дунайдын эле таш бар сонорок бары күрөшкөч келен күрөшкөч сумбу жаанарды аттар алгач келгенбиз улаңгын ол уурлай эле күрөшүп азан жеп жортпосуп азап эле күнүнө алыр мында барып болсула күрөшүп турам деп ики он эли эле толгондурга күрөшүп ар кам элеткел болсо экин эле жок ийгиз эле күрөшкбир үжөң кирей эле барып кам үжөң кирей эле күрөшесиң ийи конуп тургузуна желе ана баштай күн күрөшкүндө эртең отуруп келе күрөшүксөбөсүң эс ал барктабашы эткеси аяк чугурлукпа эже мага жаан күрөшүп туран эс улусуң шыдамык деп жүрдүн эле жайкамас улусуң чуткан кайра жок шыр шаабыла турарынды көр жер аңдаргач ул шалага азыр шалага аңдаргач эле ачкылыгын эле чоңго көрсөтпөс эле өрүп турам раадыр кыштай бергеч онус көрбөчөлге анакан оруптаоруптаа конорлор бар эле эле көрмөй ачкылык болмот ки жайда барган эле демек дамырда кан жоруп тура же ашылы болгон жер эми суму жаанында аттыңыз ар ши уул аймактын суму жаанында аттыган азыр 18 жылдай күзөткөн болуп турам ал аңкы темдеп тамдап барбы оор болжом жокпу жок анагындай бар
Орошко. Кыйна, орошко бит барына да. Ну, демек жомдур го деген ал эле. Сомо жер ал жерде турбас да. Хан аны жом эккил бит нерсе, сомо аймакта найда атемдиктен жооп алыйбыз. Ам Эркен жайын Кудаң маза болуп турган ал эле. Ам деле чи өгүлөнгөн айында айттырар болуп турган. Келибиз кай жер жүрдүк? Жылага ажырашты бир ол күрөшүп турар олгун маза орлошору. Жылак уя жергезинде күрөшүп турар олгун маза бар. Жылда өгүлөнгөн айында тааныштырып көрөм. Өмүштө өгүнүн устойдан. Ачаңы суурдан да. Ачазы хан суудан мага устойдан авазы хан акчыра жалаты да дейт анын жаңаты. Оңсу. Анам ия айтылды болду ыстык менен болгумам. Эс колада ыйлас эдер. Урумун сайтта жалам. 3-4 карлар. Кенүз жинаган жап турар. Ажылдап жооп турган алар. Ажылда жери жашты. Чажыты. Ам Жерла кандыгыл. Мөгөжинин өөнүн иштөө база ханым бодо армаган да жет. Чем жанды жудамам. Ча кылып чең берип отурандыла. Эе, жом. Азылдар мындан эле. Ча чең берип отуран эле. Эе, мөгө шактык жам эле шу ча берерле болсо. Орой бу ажыл арада сапталдаштын ам. Болт бороса чортура деген жарма жакты. Эе. Хандык да ядрарлы ханым. Кая да жеңин жеринге да жорур болот да барастан челе жут. Сиздин ам жолун жан өгөсү сиздин болам жан жерле алып келип болсо. Үйүнүн иштеди анда эрми кая да ожолам кая да арылдалып мындай бер робот бой кожуна да арылдалып чыгып бараш. Бул оро жанык берсин. Жанык берген адам эме идик жамын беден дуру болгон сиздин ам үйүнүн иштеди эрми кая да болгон. Үйүнүн эрин жан иди жамын улам аны орошо да. Оң эспалы алты сугур эч болгон. Күрөшкө наагын жиба да шу кейгелем. Канчалдың да дейді, айттыра жеті ол. Оттаттың дейді, ойдайың да, мағыттың тұрар да аянтта. Сен оқтады аң оғын оттың есейін? Иә, шығыт бол оқтадық бәне де дәме кей. Оғаттың рейзін. Қанча оқтады аштын да дейді. Жерлі кізі бір күн оқтар, бір күн оқтады жетін оғында жоғалады арасын. Амын жоғын оғадық бәне, амын жөне білді тұрап, онын жөне жоғалары. Кізің болды, оза шоғыр күрәш тұрарлы ой, ешкені? Иә, амын күрәш тұрарлы. Пайза кетип туран ойлойң баса? Ээ, жолгун жолунга кетип туран жам мында школа же кирейи карай. Аны алгылар жала үрөп турар. Жинди. Жардыктырып тура алгандыр эле. Жардыктырып тура болгон күрөшө да. Апарбай мадим ханым. Эле. Фонурга барам жада да, өрөдү кетип чижи бөттө да, ашууда да арбасам. Айыр басан эле күрөшө. Күрөшө. Ям 10 үскө, олкуңдан үскө энди сен өөрөтүп турар. Өөрөнчүлөрүң деген көбүрө азаттыңбы, даңбаларың, дустарың барбы? Иә, жоо. Бир сизил да, үстүндө бо. Кроссфит заңына жаңычы тоо күрөшкөндү өткөлдү этип турган жөн. Этирип баштайга жолунда хан мында азы, азы болгон жап этип, кыстаң жөнжеп болгон жайын жөнжеп үстүндө жөн. Күрөштөр бар болуп өткөндө деш наадын же көбү деш өткөндө деш эле күрөштөн этирем арон эсил иштин этирес бир азын этире келем эле анда күрөш колу ханубай келген анурга бунда күрөш чалып берип камарга санууга көлдөйдүн деш огун эдеттик мен ан огун эдеттик беш мекил эткен бир жыл этирес эки жыл эттирген анан эткен эткен жылын 14 жылда тұрба. Бүтче оларға ол аттар берегілер үйеді. Бәрі күрешке жолын адын алыр. Бада сүйілге шыча жартында аталған жол. Тендел Давид деп. Тоқтар қолын алғы. Бада жәлетік тұққалы мөділдік. Дөп ол деп көзен мойын жел. Ұлысты да ұлы ұлысты ұлы деп білдір. Ұлағы келген ұлысты жәлі жоғалашып білері затты кейін. Кеңес ханым ол 14 жыл жерде бизге экке 10 жылда. Не башкасында да. Мен да жерде өрүчүмө да мен да эле экке 10. Жо, өрүчүмдө аны угуп алган.
Яа өрөнчин өрөнчин база жааж арлан болгонго база байд эдип турайд бана морой да база. Ам гадыгдыр өрөнчини өрө дир өле бодун сут бу төр алган огну өрө дир анды болдур. Ханом олдан төр алган огун эземни өрө деп жарай болдума сегин жерди мен. Ал олдаттас. Ал кейгей бип деңгер. Көргөн мен эле изилистелерим арай болдум болсо эле болго. Божол автомобиль заңга бот жедирен же мага аңга бир башка кылып жетти. Башка кылып жетти мага. Кылыдыр байым. Оо жедирен же жедирен мага жан кы ат жедирен же мага жан ай деп мага үйөм же болду. Жедирен кылып та анын башка кылганда таарынга болгон же жан да чорттуга жарай. Өрөлдүгө да арай чийинге келе башка кылыйга. Фосколкан же нам эле башка нам жолаш. Чижелеси өрттө өрөлдү арылга жүгөттөрү экке кылыйрмын деш. Асыл сөздүн бергеш. Чиз сасаткан экен. Элесте. Киши болдун огун кейирге бир азан жутту шуулдандык. Эле энди кадык жүйүлдөр калдырып чыдайын баардыр өз эле. Я ханам желе бот бодун огун нам деп чи жазы болдор азан өрөдү деп чын мадары болдумас элдин өрүнгө. Жейдам адазын бадыр бедке деп болгулдура ажам мындары. Чи турат ого дейт нелер ёл эже үнү арадыңа. Жанжа пар байдалды арай эп чогу гон жогу ретинде жанжа пар эй. Жарай чедес бот арай хитс. Ие ойшон болот. Келеткендер болот жок ко белеткер болот элен жаңгыз яңгы шуттус. Файнга белеткендер болот каңы белеткендер болот кана жан. Бул арадын белекке болот деп жан арай болдум ос кел. Жаз узун жоор дейсин. Уадык бен жолду азыр бол. Эткеп болдурам эже үнүн араңада эткеде кылып болдур. Ичи уларан арай дорозу кадырга эгей. Ам мен билдирим мен чугла хурежи резам мон чуг. Малчын ажылды аза калып чорулуп айсандык а. Амон дем тыңнаным дем ийис кой деген келе программаларды келерне заттыган ойсан эле. Я. Албан Алилес Арбастын деттим өзүн ада алган сен 2016 жылда бир бар болуп турду. Оо бир барлы алдың да. Иә. Болуп турду Алилес. Туурунун жаны жерде отурум жан деткеш мени. Жала ох сылар жип отур деш хан отурла ада жан деткеш берген. Жаленин алган хан бада белди бел тузан мамыра эстеде берген жин ада уну кылар ада. Уу сиз хойнун амга жа көрөсүн ал. Чуу жаа кылдырлы гой эле. Кыста хора кылды деп жүрмө да бербе. Ам. Ухаган адам. Дөбүл дөрөлдү гой бош. Мына кылып садашкан сын. Ам ам да ал моюңна өстүрүп желе эле чегара өстүрөлө көрөн болсо эле. Я жок. Соро эттин жана алган эттин эле жерде. Амен. Да бар кизи өлүп читте да анды кизи ханаты берген эле да барасам. Өлү читте да гой. Я мөгөй же. Мөгөй жам желе жылдан белен. Өзөп чүптөн дыла жамбыз а. Күч кирер, белок чыда керек лой. Мен маза ханжылып чимда малды да келген жансадан. Башта ял программага кирсең жо аса шут. Сүмө алып деп жаным одан тура жана оңсонда хана оны аңга өрө жийбез. И сойно ханжан алып айтыра деп турбас. Ам жылдан жагаш Ане осканга бичи хүрэж оорар, хүрэж бегеле оорар бичи мөгөлөр юска жерле. Мөгө иши кантып оор болса экке, оң жерле канжаган бөлөктөн ир болса экке дешелеп чи чагыз мөдө. Берип көрөм. Мөгө оорам. Мөгө оор адамыр эс эле. Мөгө жан бит аганда ада эринин сөзүн эмек кылганда билдир болса экке. Ада эде хан баам кол бит кадыр нелер ам жела ачады болот нела ада ада эда бар нема жам ада эдин жоғасын эки тыңнап билип башкынын жоғалы маан экесин тыңнап айткан эдин мана уйкул тыңнан атты көргөн атты болуп жеп туруп эк эле билип жела туруп эк эле жам турол кадыр болот эдин эле жыйда жетсин оң кудун жоға жораш да адам каталдар эда анданды булуу мөгө хан күрөзе кылды эда адам кудун жоға жорго болсун дала битчи болуш таанып билип турат барнес каны дагы изилдем жизим жак чугалаш өрүндүр болот экен эле
Бисам канда кезек бисен намды. Чөгө мында жоду, мында жоду дес. Жактырларым жоалай бер, тур турар жомшун. Жапын жат тунастыр болор. Эйда ар болду деп кетесин, дүйөлөн жоалай бер, болсун жоалдын жерлеги. Жоок калыр бол деп кетинде. Берек кабай ма попус. Бу измени жоп турду иштеп тур деп. Жаары мега болуп болайды. Азыр божун чөгөм жа деди. Деш болдундан ол жөнү шүгүнө деп узак деп өзүн. Жана о изин жоалтты деп демей бир күрөш жерден демей бир сөзбө. Бир эле жок жана долган болсун. Эмне эле сакты. Сактыр он сактып кеп, сактып да эринен изи чок жана болуп болгондор дейсиз ода. Өзүнө ярам ол жерден картап тобол жылдыр жетер харын жок. Тарагында марлалар эдер апарсын деле. Жонун. Жонунга лекке көсүп жүрүп болсам, изи жонунга барабап жүрүп болгондор. Жонун үнлөр болсек билемен. Ам күрөштөр адамыр ям чөлгөнүп мен ондан изи изилени дагы жаңтам. Мындай күйлөр олдура жерде хорудай дайырам. Мында хорудай жүрөсүз. Тотун билер болсек. Андык дир күндүлүк. Мөгөстүн болсам чагылын ойтап тыдыңна ан. Адам эгезинде болсо жоголат мамжут жерде ул. Бу чагылар айып эле жерде боттарын база жерде көрүп шүгдүнүп турарын аны өскөндөгө азы. Сүмөлөрдүр бен жаш күндүлүк мөгөс начтын мөгө. Ам келжидер шага күрөшүнгө боло жерде шүт. Эки күрөш 20 ондан соңга жерде малмаганын өзүп сайзырап өг бүлөнгө келжидер шага табашты жерде бүгүлө жүлдөргө экинди күзөп. Бүгүлө кылган ажыл керең сайзырап отурар болсун жерде шүп түзөгө экинди күзөрдүр бен. Биздин эң мозамдык дамжылганга алдак болгонун деш өрүп жетирдин. Өрдүңбү? Жагыңда жеттим жалганга деш бала жерле. Мен сонунга келжидер шага табашты жерле. Байырыны жедирек идирмен адамды кам. Жонумланды жандыр байыр жедиптер харык каядыр дейсен оң тонда. Ие. Одур булам сүт чаж бала. Жонумлан жерле. Бу жага жылыс өгөндө лой оңом бит гашыл күзгө жылды. Адамдар. Мен гыса жылды көт курун. Жерле баны өлөрөм өгөлөргө ада жерде кип эткен ирин. Күзгө идирмен. Ам бу ара гаста бичче баян кол деп жерде анда каштаг жаалан жап төрүлдөрүмдөн жап турасызбыз. Ал аа оза шага тиредип турабыз. Алдын заям жана оза жерде шайлык болгонго. 24-түн күнү деп жоголашып турасызбыз ам 24-түн күнүндө. Келге жаңа туршукпа күрөшү азыр бар аа азам жерлем. Бодумун жараш күрөшүнү күрөшүп берин базар деп жалып турбен. Күндүк жонус кан катып болуңар. Жылдыз жүзүңөр берип болсун. Азар деп жарашкыжа. Айлык. Жай.